Ya ampun. Stop! Semua stop dulu sebentar. Apa kabar penonton? Pemirsa di rumah apa kabar? Alhamdulillah. Rapi pastinya kabarnya baik kan, Pi? Alhamdulillah. Udah lama gak ketemu Rapi, kangen ya? Tapi memang biasa, Oga. Ya, aduh, jatuh. Kacamata gua bolong satu. Bolong. Rapi, makanya kalau beli kacamata tuh jangan yang murah abal-abal. Lo lihat dong gaya gue. Hei, Olga, lu jangan salah. Mana si Rapi? Olga, Apa, Pi? Raffi, lu tahu nggak singkatannya apa? Apa, Pi? Remaja Asik Funky Indonesia. Iya. Lihat. Coba. Gue kenalin Olga. Siapa Lo Olga? tau nggak Olga artinya? Olangnya galing. Sembarangan. Olga. Olok-olokan warga. Iya. Iya. Tapi Olga, Ya. ngomong-ngomong. Iya. Aduh Luna, apa kabar sih Luna? Luna, abang tunggu di pengkolan, Aduh, kau tak tuh kan. hadir juga. Sumpah deh. Buset deh, buset deh, buset deh. Luna, aku dicium dong, aku kan udah lama loh, lu nggak ketemu kamu. Ya, oke, kamu merem dong, kamu merem. Aku, Dari sini, lihat gua. Hei! Kurang ajar, Olga. Lagian lo pakai minta dicium sama Luna. Luna udah jadi milik gue. Ya kan? Olga, Lelaki manapun gak ada yang bisa. Bila rasaku ini rasamu, Olga. Ah, udah Lapi. Mulai hari ini kalau lo berebut Luna dari gue, putus. Irwansa, apa kabar? Ya ampun, udah lama banget gak ketemu Irwan tahu. Wan, kamu masih inget aku Aca, Wan. Lu tuh bukan Aca, lu tuh acar. Si Luna kurang ajar ya. Kurang ajar ya kamu Luna. ya. Ini apa rantai apa nih? Hah? Coba. Ini aku juga dikasih nih sama Olga barusan. Baik ya Olga ya. Oke, lagu selanjutnya. Ini kayak kalau orang India kawinan kayak gini. Aca, Aca, Marica, tadadadad. Aduh, si Irwan ya. Jadi gimana Wan? Emang nunggu janda aku? Aku sih belum kawin, tapi emang mau nunggu. Banget. Gue gemeteran ditanya kayak gitu, Gak? Iya. Gak apa-apa, hari ini lo gak usah gemetaran. Mumpung Luna mau tuh sama lo. Mau nunggu jandanya dia atau enggak? Kejauhan kalau janda, mumpung belum mau dikawinin, ya udah. Iya. Besok rubah lagunya langsung. Apa? Kutunggu kamu aja lah. Iya. Nanti abis ini nyanyi lagi ya. Oh iya. Asik, Irwansa bakalan nyanyi lagi Luna. Iya. Hah? Siapa tuh? Aduh, Olga, Olga. Kok lu gak disapa? Sian banget lo. Oh iya. Loh, kok ada, Ini lebaran ya? kok ada Chris John? Bukan Chris John. Ini apaan Luna? Ini band apa ini? Aku juga bingung, tapi kayaknya kita naik tangga dulu kali ya. Iya. Oh tangga. Ayo sayang kita naik tangga yuk. Olga sama Raffi, hello, aku Bekti. Coba ya, jangan sampai lupa diputerin requestnya gue. Itu tuh lagunya Coklat, oke? Makasih ya. Kita dari SMA 104 Jakarta. Kita mau nge-request lagunya The Massive di antara kalian. Jangan lupa diputerin ya. Dadah. Gue mau request video klipnya Sheila on Seven dong, yang baru yang judulnya Betapa. Lagu ini gue persembahkan buat Sukses terus buat Sheila on Seven dan Sheila Geng. Hidup dahsyat! Tau nggak? ajar. Nanti kamu gak diterima di sana. Jangan Astagfirullahaladzim, pergi. kurang ajar. Cinta, biarkan Rangga pergi. Namaku Rangga, nama panjanganku Serangga. Memang ibaratnya kau memang mirip serangga, Rangga. Tapi kan aku gagah. Sudahlah Luna. Sudahlah Cinta, biarkan aku pergi. Biarkan aku pergi. Rangga. Cinta gue udah pergi ya, cinta gue udah pergi ya. Cinta gue udah pergi ya. Neng, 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 neng. Lama amat yang muncul. Dah, cepetan dah. Halo, halo. Mana koper gue? Ya, Kintong. Ngaku aku. Oh, tunggu terlalu. Ini koper gue. Warnanya sama baju gue. Ya ampun. Kenapa sih pada ngaku-ngaku? Modal dong. Nyanyi sana. Nggak mirip Charlie sih. Tapi ngomong-ngomong kalau bintang video klipnya Luna tuh bagus ya. Kayak Langsung. ST12 nomor 2. Sebenarnya ST12 tuh maunya model video klipnya gue. Cuma. Kalau lu model video klipnya, Iya. masuk chart aja enggak, Gak. Iya bener. Kasihan Oh, enggak. dianya. Apaan tuh? Tunggu dulu. Posisi ke satu dulu. Belum. Lu udah acting aja. Ya ampun, kirain udah dibilang tadi. Belum. Kak Luna, kita nyapa dulu pemirsa di rumah Oh, yang iya. lagi liburan nonton kita bertiga. Burung. Ini ke satu dulu belum disebutin. Ke satu Ya siapa? cepetan, ah, Posisi lama pertama banget. ada siapa coba? Chris Fatih. Bila rasaku ini rasamu. Bagus. Bagus. Pertama. Tapi mau titip salam buat siapa, Olga? Ini udah kayak radio nih, ayo cok. Buat Koas, Kak Adit, Adenin, Dodot. Banyak banget pokoknya hari ini. Lu nama temen lu gak ada yang beres sih. Koas, Dodot, Dodot. Nama gua dong. Aku, bos gue jangan kurang ajar lo. Oh iya bos, maaf bos. Sangaran Kalau aku Anda mau di titip salam Tiagumai. aja, buat titip salam. Makasih Lun, udah aku salam balik buat kamu. Ya udah, Buat topan burung, keluarga burung, Depok, burung, topan burung. keluarga Ya Allah, Depok. burung. Burung. Baru kepake actingnya. Luna, Burung. Luna lagi cari burung. Ini nih. Hey. Raffi, ngapain, Pi? Ngapain? Kok yang datang orang? Kok yang datang orang? Gue begini-begini. Kok yang datang orang? Ini siapa, Pi? Ini Indi Baren. Bukan! Gue begini-begini. Gue manggil merpati, Olga. Oh, ini Baren. Pantes agak melar. Bukan! Gue abis ngelahirin tau. Ah, udah punya anak. Kayak masih muda loh. Olga, Iya. gue tuh begini-begini, gue manggil merpati. Ini tuh band merpati, Olga. Oh, band Terus merpati. burungnya mana? Burungnya mana? Ya burungnya nggak ada, lu nanya burung, burung, burung. Lah katanya burung merpati. Iya, Olga, ini bandnya namanya Merpati. Oh gitu. Ya lu tahu nggak lagunya? Ya ilah lagu merpati mah gue tahu. Coba! Merpati putih, bawalah daku terbang melayang. Kalau mau tahu lagunya Merpati, kita persilakan aja. Sok, silakan. Merpati! Oke, nyanyi bareng ya. Oke, nyanyi bareng ya semuanya. Tinggalkan aku. Sedih banget ya lagunya ya. Iya, ini kayaknya lagunya mengingatkan seseorang nih. Hah? Hah? Mau kemana kau? Kok gua nggak diajak sih? Iya. Kalau giliran Irwan saja maunya sama Iya. sini. Luna gimana sih, Lun? Kamu tuh pilih aku atau dia sebenarnya sih, Lun? Aku tuh capek loh kamu gantungin terus. Kau kan kali. kali Aduh, slow kali ah. Iwan, apa tuh gede Iya. banget? ini lagu yang keberapa, Wan? Yang kedua. Yang kedua. Yang Nyanyi kedua. lagi dong buat aku. Coba Jangan tinggalkan aku dong kalau gitu. nyanyi dikit dong buat Luna. Coba nyanyi lagu buat Luna dikit. Dia tahu aja ya milih-milihnya yang mirip-mirip Aca gitu ya. Emang lo mirip Aca? Ceritanya waktu di film gue dia jadi adik gue gitu. Oh gitu. Heeh. Oh satu film ya? Satu film. Coba dong lihat adegannya sedikit ya Luna sama Aca ya. Filmnya kayak apa sih lu? Gua gak nonton. Sama Aca bukan sama dia. Oh iya bener-bener iya lu sama itu. Siapa? Darius. Iya benar. Ya. Tapi yang pasti Olga mau ngucapin buat anak-anak geng motor Bandung BMX PGRI. Aku tahu itu ceritanya. Udah Luna aku gampar. Nah, terus siapa lagi? Mudah-mudahan Adik gue, geng motor Bandung Reni. mendengarkan Olga. Adik dan gue menunggunya. Reni dapat Yapsi dan anak-anak Yamaha. Kalau gua mau kirim Buat salam buat Pelope, jangan marah-marah mulu sama Rati. Pelo, orang ganteng begini lo marah-marahin. Kalau saya kirim salamnya kepada buat seluruh semua orang Indonesia, terutama anak-anak sekolah yang lagi liburan. Pasti. Lagi Dan liburan. aku juga titip salam Iya, buat aku tahu kamu salamin buat aku, Lun. Enggak ah. Enggak. Aku pokoknya lagi pengen makan buncis banget hari ini. Hah? Aduh perutku buncit. Hah? Itu Lu buncit, bunting. Buncit itu. Ya, yang pasti bukannya aku takut. Hah? Masa sih? Mulan Jamila. Mana sih? Bukannya aku takut. Untuk semua wong alas di seluruh Indonesia dan pemirsa RCTI. Halo Dahsyat, kita mau nitip salam nih. Charlie, buat Pasha Ungu, buat Kak Ilham yang di CP4, gue buat Pasha Ungu juga deh. Kalau gue buat Pasha Ungu yang paling ganteng banget deh. Pokoknya kirimin ya. Iya, jangan lupa ya buat Kak Ilham. Dadah. Lupakan aku, kembali padanya. Aku bukan siapa-siapa. Halo, kita request The Massive. Kita request The Massive. Rati. Tenang, tenang, tenang. Di hari ini kita kedatangan bintang tamu yang sangat spesial. di Betul segmen sekali. hari ini, Olga. Langsung diimpor. Kita panggilkan Tomingse. Ah, Tomingse kangen band lo. Tapi yang pasti, Tapi jangan sedih. Besok ada siapa, Ga? iya ada kangen band. Ada juga Anggi. Ada juga tiket. Aduh, tiket. Masa kita Lebay mau dah lo. nonton Dahsyat aja harus beli tiket sih, Pi? Iya. Bukan beli tiket, nama bandnya Tiket, Olga. Oh. Ya udah, pokoknya sampai ketemu besok. Tetap Dadah. di Dahsyat. Dadah. Kita sambut The Massive. Assalamualaikum.